Yo, okay, agafilme kacu nuko gatangiye. Barakwereka hano rero hari abamanuye igiti muri ubwo buryo batangira gukura urufunguzo ku ishati ya afande wacu we yakimazemo. Hano hari abagororwa akazi bahari. Tugiye ku rundi ruhande rero sasa barakwereka hano batanze itegeko ryo kumanika abantu. Wana kumbi hano rero nanone aba barakiba urufunguzo kandi bitonze. Afande wacu we yakimazemo. Ngabo rero sasa wana kumba abagororwa hano kazi bari barahangaha rwose babazanira urufunguzo porampora bitonze rero barabahereza bakoresheje igiti. Ngabo rero sasa wana uve kubiyi imyaka rero sasa kumbi ni cya Rudomoro ndetse na Riri wacu aba nta kindi bakoze rero bahise bakarenga porampora. Wana bakarenga bitonze kumbi uwitwaga Innocent w'umutekano arawukaza ngo uzave kubiyi imyaka. Wana kumbi hariya hejuru rero hari ibiri gucika abagororwa nabo barakarenga ko bakarenga bino nabyo bigacika porampora bikarenga. Abandi bo bimbere hano hasi nibazi ngo kesi kiriya. Okay basi kumbu uyu nguyu yabwiye afande ati rwose igikorwa cyatangira cyo kumanika abantu. Afande ahita azana urwandiko rwabo bagiye kumanika. Afande wacu we nuko yaje uko yazaga barakwereka bano bari gucika bitonze. Wana uko bacika bitonze barakwereka ku rundi ruhande nyamara afande wacu yazanye urwandiko. Wana ibingibi nangaha byatungukiye. Ngabo nuko biza bitipito winga yigize ibikomando ku ngufu. Kumbe barakwereka hano mu kibuga rero ndani mu gipangu afande JMV ni ahagaze. Ibi nuko biza byitonze rwose nk'abandi barara bose. Biramwitegereza biramubona. Wana hano hasi harimo umufande umwe kabisa. Ngabo rero sasa byaramubonye n'umwe dukomeze tumushakira umupangu. Umbi bagororwa baraje bageze hano uyu nguyu baramugarura. We garukana atakubona sha. Wana afande JMV rero yarahagaze muri ubwo buryo ukurikira areba kanuko kandi. Aya basi kumbi hano hejuru biriya ni kuriya biri kuza byitonze. Wana biza bitipito winga genda gake sha. Ngabo rero sasa JMV wacu ahora yarakaye rero sasa muri ubwo buryo byatangiye kumanuka esikariye muri ubwo buryo kandi byitonze. Araka basi ukurikirana reba kanuko kandi nyaboneka atagira kagucika. Wana byaraje byitsimba ku nkingi hano rero sasa. Wana byigize byarambo mu bisheke. Ngabo rero sasa merezo umuhinisha irawumuhereza cyitonze. Rudomoro araza yitonze kandi vuba na bwangu. Wana nta kindi yakoze yakubise mu mutwe umuhini. Abagororwa bacu barikanga. Birani biki kandi we nimufungure muze bana. Ngabo rero sasa aba batangiye gufungura bitonze. Mukesha wacu ndetse nande na Kanyange barakwereka rero kundi ruhande uyafande gakwere yaraje akomanga umufande uri hano arikanga. Afande tuza nari nkuzanira urwandiko rwabo tugiye kumanika. Wana urave kubi imyaka uko bajya kumanika bariya rero abakobwa hano niko bari kugira gute niko bari gufungura gusa sinzi ukurikira unarebe. Wana barafunguye rero barasohoka baraza. Wana bagarara hano bitonze. Mukesha wacu ndetse na Kanyange tubamanike mubamanike kabisa niko afande wacu yavuze. Umbi barakwereka bino rero tayari kingi cyese kigira igifande ku ngufu twagiye sha. Wana ngabo abangaba ku rundi ruhande abafande urufunguzo rurihe kandi urufunguzo narindi ufite ujya kureba abagororwa bari asanga bagiye. Wana batangira gushakisha bubi na bwiza. Bano nuko batangiye gucikisha bano bagororwa. Abafande bacu nabo batangiye gushakisha gusa sinzi ngo biraherera he ukurikira unareba kanuko kandi. Aya basi aba nabo bari gutoroka bitonze. Kumbi barebye hano bahuye n'abafande basa musubira inyuma sha. Wana mu gusubira inyuma iki cyarazi kitagihagarara hano nkaho nta cyabaye. Hano kurikira unarebe abafande baraje rero sasa barakibaza ati nabaginga umunesha banyuza aho ngaho afande. Wana kujya gute kujya kureba mwango mu kizu ahita bargisiri barerekera baragenda. Urave kubiyi imyaka bafande bageze hano muri sare rero sasa babura umuntu n'umwe. We muze tujye kurebera ahandi sha. Ngabo barasohotse rero sasa bitonze. Ati wowe gakwerere genda hariya nawe genda hariya atangira kubagaba.
yitonze atangira rwose kubereka ibyerekezo byo bagiye gushakira. Aba nabo baraje bahagarara hano bategereza uwo bategereza bitonze. Hehe, ngaba rero sasa cya Rudomoro nacyo bacyohereje mu kindi cyerekezo kirirukanka. Abafande hano batangira gushakisha bubi na bwiza, iki cyaraje kiritsimba. Aya basi kumba afande wacu yitegereje hano yabonye umuntu waguye kawo, aza kureba ngo uyu muntu yabaye iki. Rudomoro wacu aritegereza abona nta muntu uhari. Okay, reka nze nkwereke. Afande wacu rero nawe yahise aza yitonze. Kwibuka neza rero sasa afande yahise yibuka umuginga wabarangiye. Wana yahise amenya ko ari we wambuye imyenda umusirikare we. Aya basi afande wacu aratangira iki ngiki nawe kitsimbye. Bityo narebe afande atangira gushakisha bubi na bwiza rero sasa. Nguwo afande Sitevo wacu gusa nta muntu ari kubona. Kumbe barakwereka uwitwa Agabe Innocent wacu yanyuze kuri abangaba ntiyababona. Aya basi aba mu kwitegereza babonye cya Rudomoro. Ngwino turi hano sha. Wana cya Rudomoro cyaraje. Okay, ngaho ni munkurikire sha. Filimi ko karakomeje. Ukurikira nareba akantu kukana atagira kagucika. Filimi yo nayizanye. Okay basi ukore na subscribe ni ingenzi. Barakwereka rero afande wacu ku rundi ruhande aracyashakisha. Uko ashakisha gusa sinzi ngarabakura he. Afande wacu yaje. Wana abangaba bo tayari binjiye ibicaka. Rudomoro wacu we yigize rambo mu bisheke ku ngufu atangira kuyobora kano gakundi kari hano. Wana ngabo afande ku rundi ruhande we rwose ntabyumva aracyashakisha gusa sinzi. Wana uko ashakisha bano nabo baratoroka bubi na bwiza. Wana bitonze kandi cyane. Rudomoro imbere riri inyuma, abagororwa hagati. Urave kubi imyaka rero sasa. Gavo Bumbi barakwereka agakorere hano yarazaga rwose yitonze. Uko aza yitonze aba nabo nuko batungukira aha. Nuko baza kandi bitonze nta burage bagira. Wana nuko bazaga rwose karitsiye zo nizo. Gakorere wacu araza rero sasa. Wana gakorere wacu ni umufandi ukomeye cyane. Aba nabo barakomeza baza ntari yaje. Ngabo kumbi babonye gakorere kiriya kibasubiza inyuma muri buriya buryo. Ngabo musubira inyuma ja. Wana basubiye inyuma baraza bitsimba hano. Kumbi kino cyaragarutse cyihuta rero cya Rudomoro kibwira gakorere ati we bimeze gute se nta bantu urabona sha. Wana ntabo ndabona. Genda ushakire hariya hepfo rero sasa. Cyahise kimwohereza ahandi ajya gushakira. Kumbi mu gucunga neza cyabonye arenga gisubira inyuma cyitonze. Afande nawe ku rundi ruhande aracyashakisha. Afande Sitevo we yakoze komando mu byibuke. Iki cyaragarutse rero cyitonze vuba na bwango. Bamwita Rudomoro wacu asifura bano. We tugende sha araduhamagaye. Bari gucikisha abagororwa kazi ebyiri. Wana uko babacikisha rero ni nako afande wacu nawe akomeza kwataka ashakisha. Wana twagiye mu nkurikire sha. Ngabo gakorere wacu rero akomeza gushakisha nawe vuba. Ibi nuko bicika kandi byitonze. Barakwereka Agabe Innocent wacu rero nawe yahuye na fande we n'abantu wabonye sha. Ngwino hano kwanza. Agabe wacu araza yahuye na Fande Sitevo aramubaza ati se nta bantu urabona. Ntabo nabonye. Nkurikira tunyure hano sha. Wana bahise banyura hano vuba na bwango. Kumbi ku rundi ruhande bano bo baracyakika karitsiye zo nizo rwose. Ariko afande wacu agufashe ntiwamukira. Afande wacu nawe yaje ku rundi ruhande. Ukurikira unareberero sasa. Aya basi Rudomoro hano yigize rambo rwose ku ngufu. Afande nawe ku rundi ruhande aracyashakisha. Uko ashakisha bano nabo baracyatoroka. Wana urave kubiyi duniya rero sasa. Kumbi gakorere yaraje rero sasa. Mukuza bino byaramubonye mwe musubiye inyuma gake shanze nkwereke. Ngabo cya Rudomoro kiraza cyitonze abandi banyoni bose. Gose muri ubwo buryo gituruka inyuma ya gakorere rero nta mikino kimukubita imbunda mu mutwe. Gakorere wacu ahita asinzira bano barikanga. Wana mubanguke sha. Urave kubi imyaka mwegwe mugumye aho ngaho ndaje sha. Kita kiza muri ubwo buryo. Uko gakorere wacu ajya hasi afande wacu nawe aracyashakisha. Gakorere bamwambaye uniform cyariri cyacu nacyo kirazambara. Wana bamushyira ku ruhande. Okay basi akira pistori sha. Cyana muhaye pistori cya Rudomoro. Aya basi ngabo rero sasa bigize abakomando bose muze tugende sha.
afande nawe aracyashakisha darotere kote gusa sinzi ngo biragenda gute rwose. Ukurikira unarebe. Aba rero bakomeje gahunda yo gucikisha abagororwa akazi bari hano rwose. Afande nawe aracyashakisha bubi na bwiza. Wana ramubona sinzi kumbi banyuze hano. Uwitwaga Innocent yabonye gakorere hasi ahita sifura afande we, ndebera ibiri hano. Baraza baritegereza, uko bitegereza bano bo baracyacika. Ngabo bitonze nuko nguko bacika rwose kandi vuba na vuba. Ngabo rero sasa kumbi bafante rero sasa babajije mugenzi wabo ngo banyuzesha. Wana banyuzo hirya mu makurikire nako. Wana gakorere wacu we yahuritse. Bafande batangira gushakisha vuba na vuba. Kumbi barakwereka witwa Vincent wacu hano yaje gukaraba mu maso. Nibwo akibyuka. Urave kubi imyaka niwe zamu cyangwa se urinda geti. Kumbi bino byaraje rero sasa byitegereje ruguru, byabonye Vincent wacu ari koga mu maso. Wana ndugu wowe ngwino hano tubanze tuvugane. Ati sasa uriya muginga tugiye kumwigira imitwe. Ati siko bimeze. Ati niko bimeze. Wana nuko baje bitonze rero sasa. Ngabo rero sasa ngo bagiye gukora iki? Ukurikira unarebe. Bagiye kumutekera imitwe, sinzi imitwe bagiye kumutekera. Kumva uko bajya gutekera imitwe Vincent wacu hari abari kuza. Afande wacu ndetse na Innocent wacu nubwo buryo bari kuza gusa sinzi. Wana Vincent wacu waracyoga mu maso. Kumbi hari abo yabonye bari kuza. We mwihutesha bahise bigira nkaho babafashe. Wana iki kirabitegereza rero. Ngabo rero sasa none si byagenze gutera. Niko ikomeza kwiyogera mu maso ntari yaje. Bamwita Vincent wacu. Barakwirika rero afande n'umurinzi we Innocent bari kuza birwanka. Wana baramusifuye. Ati se bimeze gute fande? Ati rero kingura aho ngaho. None se ndakingura gute kandi? Wana wa muginga we fungura hariya. Bamukubise urushya ajya guhakingura vuba na vuba. Ukurikira unarebe. Vincent wacu rwose araje ubwoba bwo ni bwinshi atangira gukingura yitonze muri buno buryo. Kumva uko akingura bafande nabo bari kuza gusa sinzi baje birukanka bacapa mu gusa sinzi ngo biragenda gute. Wana ako kanya rero Vincent wacu barahakinguye. Wana aba bahita bakarenga muri ubwo buryo rero sasa. We iki ni gihe jya witonda sha. Ngabo kumbi bafande nabo bahise bahagera. Babaze rero uyu nguyu ati rwose nta bantu banyuze hano sha. Abantu barahanyuze rwose bararenze. Abafande bacu barakurikira gusa sinzi. Aba baraje rero sasa batikisha abagororwa muri ubwo buryo rwose nta gutinda. Imodoka ihita itangira irerekera. Abafande bacu bahagera imodoka irenze. Ngabo rero sasa abafande basigaye bareba hejuru nk'imifuka y'ishati. Barabacitse. Wana baginga baraducitse sha. Ngabo rero sasa abafande bacu nuko bagarutse mu kigo batabyumva neza. Ari naka gafilimi kacu kagera ku musozo wako. Mbashimira ngo mwakoze kwihangana mukareba agafilimi. Imana ibandebira icyoroshye. Ciao ciao.